Na ene nthĩ kũya Nanyuki nĩmatwaĩĩsya maandamano kũleana na kwakwa kwa kĩsese kya kũia awau ma Ebola Laikipia. Maandamano ala matwaĩwe katĩkatĩ wa soko ũsu wa Nanyuki ĩtina wa kũũngamw'a nĩ maovisaa vakuvĩ na kĩsese kya ita. Maana ma ene nthĩ na mũno amũika nĩmaelesya vwia woo kũkonya kũlikwa mũisyonĩ kwa ũwau ũũ. O na wĩ o vo, amwe ma atongoi nĩmalũlũmĩĩlye kana kĩsese kĩu nĩ nzĩa ĩmwe ya nthĩ kwĩyũmbanĩsya syĩko sya ũwau ũũ ũkethĩwa ũkavika vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela nũkũelesya. Nthĩnĩ wa maandamano ala mambĩĩe mwendonĩ wa saa 2 mũsyĩnĩ wa Nanyuki, vala ene nthĩ ala me na ũthatu maivinga kwakwa kwa kĩsese kya Kalandini kana vandũ va kũia awau ma ũwau wa Ebola, maitembea ũmwe ũmwe nginya kĩsesenĩ kya Laikipia Air Base. Nĩmaendee na ũkũlya silikalĩ ndĩketĩkĩle kwa kĩsese kyu kya kũia awau asu ma Ebola, maiweta kana ũndũ ta ũsu nũmaia mũisyonĩ wa ũkwatwa nĩ ũwau ũsu. Ũndũ wĩ o vo, aandamani asu nĩmesa kũsiĩĩwa nĩ maovisaa ma volisi, vala maũngamwa vyũ nĩ maovisaa ma ita kĩsesenĩ kyu kya Laikipia Air Base. Madaraka. Leo ni ile siku Kenya ilipewa madaraka kama nchi. Tukapata madaraka, tukakuwa independence. Ikuwaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Leo tumekuwa na maandamano very peaceful ya kuambia US government, mtu anaitwa Kasongo na viongozi wa Tutam, ati sisi hatutaki mambo ya Ebola Laikipia. Ũũ ũko ĩvinda ĩla atongoi na ene nthĩ maendee na ũkũlya silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya Kenya na kũya kwa kĩsese kyu kya Karandini kya kũia awau asu ma Ebola, maiweta kana nthĩ ya Kenya ndyaĩsa ĩtha na kĩko kya ũwau ũsu, na maĩlĩte ĩtĩkĩla andũ maminĩte ũkwata ũwau ũsu kũetwe vaa nthĩ ya Kenya. Any American who is sick within their soil, but they want to dump sick Americans in the Republic of Kenya. The Minister for Defense have said nothing. The Minister for Health, we have seen him boasting in some local media stations, saying that that quarantine center is for both Americans and Kenyans. Now, my question is one, why is it that SHA is not working? Our young children who are going to hospital, they cannot even access vaccines. We are buying vaccines. Basic things like dealing with diabetes and hypertension, we cannot afford, we cannot get drugs. But Kenyan government is readily and willing to receive 1.7 billion at the expense of the millions of Kenyans who live with us. Wakati watu wanajitokeza kudemonstrate, wacha wafanye demonstration yao peacefully, waende nyumbani wakafanye shughuli zingine. It was very peaceful, wakaenda Air Force, nasikia pia walifanyiwa address huko na wakatoka. Sasa wakati wanatoka, ndio watu waonekana wanafanya kazi, wanaanza kupigwa risasi. This is very unfortunate. This should not happen in Kenya today, kwa sababu hawa ni watoto wetu ambao tunataka kuua. Wa mguu, nilikuwa natoka nyumbani, sasa nilikuwa nakuja kufungua kazi. Kufika hapa nikakutana na watu wanakimbia. Sasa vile mimi nawauliza ni nini, askari wakaanza kusema, "Shika huyo, shika huyo," na mimi sikuwa najua ni nini inatendeka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako.